ស្វាគមន៍ទាំងអស់គ្នាទាំងស្រុកខ្មែរស្រុកក្រៅតែកាមេរ៉ាទៀតទៀតឯងមើលស្មែថ្ងៃនេះថ្ងៃដែលខ្ញុំកណាត្មានាំញាតិញោមសบายទៀតហើយសบายនឹងមានន័យថាអ្នកបានស្ដាប់គឺអានេះវាចាប់ដើមរើហើយអាចិតហ្នឹងវាចាប់ដើមរើហើយក៏អ្នកឃើញថាវារលេះបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងផ្ដើមដោយពាក្យថារាល់សាវៈរបស់បុគ្គលត្រាស់ដឹងមិនថាព្រះពុទ្ធមិនថាព្រះយេស៊ូវមិនថាព្រះក្នុងសាសនាហិណ្ឌូទេឲ្យតែមានពាក្យថាព្រះក្នុងលោកនេះគឺសង្កេតឃើញថាពពួកសាវៈទាំងអស់តែងតែចេះជាងព្រះពពួកសាវៈពួកសាវៈតែងតែចេះជាងព្រះឆ្លាតជាងព្រះឬយកញាក់ផើលហើយឲ្យតែអ្នកតាំងខ្លួនជាគ្រូសាសនាគឺសុទ្ធតែចេះជាងព្រះទាំងអស់ឃើញហើយអញ្ចឹងឲ្យគូអស់សំណាច់មែនទែនដែលពេលមកប្រកាសខ្លួនឯងប្រាប់គេថាខ្ញុំជាសាវករបស់ព្រះបុគ្គលត្រាស់ដឹងព្រះហ្នឹងគឺស្រុកមនុស្សយើងហៅទៅលើបុគ្គលត្រាស់ដឹងហើយពួកគេតែងតែនិយាយអ្វីលើសអំពីអ្វីដែលបុគ្គលត្រាស់ដឹងចង់មានន័យអញ្ចឹងអ្នកដែលចាប់ផ្ដើមបង្កើតនិកាយបង្កើតលទ្ធិណាមិនមែនបុគ្គលត្រាស់ដឹងទេណាស្ដាប់ឲ្យត្រង់មែនបុគ្គលត្រាស់ដឹងទេបើបុគ្គលណាមួយត្រូវបានទទួលកិត្តិស័ព្ទថាជាបុគ្គលត្រាស់ដឹងហើយមានលទ្ធិមានហៅថាក្រុមជំនឿមួយជំនឿមួយមានន័យថាជំនឿបែបអីក៏បានដែរជំនឿបែបអាទិទេពនិយមក្តីមិនអាទិទេពក្តីធ្វើចេះទៅខុសធ្វើចេះទៅត្រូវឲ្យតែមាននៅក្នុងរង្វង់នៃគំនិតចែកហើយការយល់អីហ្នឹងហ្នឹងគឺអត់ត្រាស់ដឹងទេដោយឥឡូវយើងទៅហោដោយពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងបើយើងមើលនៅក្នុងកាពីហ្នឹងដូចថាព្រះអង្គតឹងណាមែនទេយើងមើលទៅដូចជាអញ្ចឹងហ្នឹងអ្នកដែលអត់ធំឃើញសច្ចធម៌គឺមើលទៅឃើញថាតឹងហើយក៏នាំគ្នារៀនទៅអ្នកខ្លះប្រសងជាប្រសងទៅជាកុហកហ្នឹងគាត់បានចំណាយពេលមួយជីវិតនៃការបួសរបស់ខ្លួននឹងខំធ្វើឲ្យតាមក្រឹតក្រមវិន័យនឹងធ្វើអត់បានទេមួយជីវិតមួយជីវិតហើយមិនបានជាខំធ្វើតាមរហូតដល់អស់ជីវិតទៅថាមកអំពីអ្នកនោះយល់ថាក្រឹតក្រមដែលបុគ្គលតាដឹងបាននិយាយឲ្យនោះវាជាការពិតនេះវាផ្ដើមចេញពីចំណុចពិតចំណុចខាងនឹងឯងជារបស់ព្រះពុទ្ធឥឡូវនេះខ្ញុំមកនេះមិនមែនមកប្រាប់អ្នកឲ្យផ្លាស់ប្ដូរមែនទេមែនឲ្យអ្នកចោលអានេះយកអានោះមែនទេគឺបើការពិតមួយឲ្យឃើញនេះបើអីគឺឃើញណាស់ហើយអីគឺឃើញណាស់អ្នកក៏ឃើញខ្ញុំក៏ឃើញអ្នកក៏មានខ្ញុំក៏មានអ្នកណាក៏មានមិនអាចគេចផុតអំពីសច្ចភាពបានឡើយអញ្ចឹងឥឡូវលើករឿងគម្ពីរនិយមមួយចុះមនុស្សកំពុងតែច្រឡំថាពាក្យក្នុងគម្ពីរទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាពាក្យរបស់
bộ câu trả đắng để tam bất bộ câu trả đắng ở trên này vậy thì bộ câu trả đắng ở này vậy thì này vậy thì một phần nữa nè sẽ đọc lưu vậy chắc người này ta nè để chưa tam cùng phi rồi ngày ní cứ mình mến ban khơi bạc bụt tệ bộ kế ban khơi ạ ra vì rớt ban khơi nhạc xó ban khơi đầm ná đi ca rìa bạc bọn bịa nụ oi trừ khne chỉ mùi ạ của bì thốm nâng của bì tôi tò tiệt cứ chỉ bạc bọn chất mà nụ đại tờ rìa tại bà dương xua thật ta bạc bụt tùm ông bà ông miên bạc bọn thế khuôn bà ông thật miên thế bà nâu miên bạc bọn nơi miền bị thị xa chỉ cả bậc cánh nó thật thời chết tất tứ thời chết tao khóc xông đa trên từ nhận lúc mình mang chỉ một cô trác đằng lợi vì phụ bệ thật trác đằng cứ mình mang vô cùng nít tao này về lại mình mang vô chất kích tao này về lại mình này thả có mình mang là vậy cao vì chất năng này tại chất tên ít cứ chỉ chất thứ chỉ chất miền phần lưu đôi đam rồi bỏ chất mình chất dưỡng vì thật chất ấy nít cứ chỉ thò mà chết miền phần lưu sạch mình bật can là vậy chẳng ọ sự phép đam bỏ chất á hoặc bật can này thì tại nơi phê đài trư bàn bình châu ông trong trăm sinh sinh bây giờ dạy dù sẽ đáp phía xa riêng bài phát sản án tích thật bộ phần nè, bộ phần tâm nà ha, bộ phần kỳ lạ vì chùa một lục lùi tới đứng đôi chlòn rộp mới dẫn vì chlòn rộp tích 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 tới cái chọc đó đăng đi đăng nụ ấy chẳng tờ anh đi hào ấy anh đi hào ấy chẳng tờ và nè, vì muốn mình đang đăng giấy dương khơi nhé, khơi vì muốn nó đăng này cái đó thì việc đặt cái chùa đi chùa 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 miền và đòi à miền ấy sắp tới chỉ mê rộp chẳng ạ mê rộp thôi ở dương thà miền là đi, miền là nốt, miền là đi, miền là nốt dù tốt tốt khá ta rướng miền đi, miền nốt nâng hành chẳng à miền nó tốt khá nê thì sao chất chất phần lưu chất đọc bò thì sắp đám rư có tốt khá nê rương mê rốt để chỗ cứ tốt khá nê rương mê rốt để chỗ nè mê rốt để chỗ lắm dân cái chỗ là ní dân thang à ní trầu mẹ đó nè nốt xong mê rốt nốt à ní trầu nè đi xong mê rốt ní à ní trầu chẳng cứ cần chúng ta quay cái chung chăng chung chăng đời xa mê rộp này thầy tới thăm chết bỏ chất hả tệ ồ khó lấy khó người uống ấy ừ ạch mau chẳng ơi ok ok à à đây là bon kho lại các cái tạm bứt ngay khỏi lại hát kho phóng lộ nè mẹ đẹp tròn xuống ok và tỏ thì nữa chẳng chú lúc này mình mẹ chú lúc rương sự thiết bò thì sao thì cứ à chú lòng rung ấy mình chú lúc này chẳng tới bộ qua rạc đánh tới lưu kể chê lưu kể đây ấy nữa ở đây tôi to thế đó của khơi khơi nhà rô khẩn nóng nè khơi nhà rô khẩn nóng là bao nhiêu nè đây nè cặp công tay vô rô nóng như mà này gì nè men rô cùng pí bị cho cùng pí chở nè vô cùng pí từ này gì chứ như khơi khơi nhà rô nóng như sút trên màu thà màu gì đấy hai dương từng ai các bạn lên hay là nó chạy theo dương quay dương của mình tôi chứ về quay dương á về nhăn ở dương vì nào được nhăn chưa tích đặt khó hè ơi chẳng cái tuổi cái nó tuổi chẳng khơi nhá sập thiệp không ấy đại khnề tự cái chòng rồi tại bữa sau này chỉ rộp nâng tự bàn bọc tiền hết nè nó có ắt thế ắt ấy thế ắt là mất tiền thế ắt là mất tiền thế rồi ngay chòng rộp ấy là chòng rộp thôn một phần nó cứ chòng rộp chùm nửa chùm nữa bởi chlong rốt tâm rô si ấy xuống vậy thế chạp khơi bị bằng hà tục tại đó chlong rốt rương chùm nữa đấy anh ấy rương là dụ chỉ vượt kế cái khom bre cái khom bài bòn than xua mà dù ấy
cái sắp dương tơ thà năng chi rốt mày cả mẹn tờ dương thế đấy nó đẹp bút nơi mục chữ ngô ngô nó có ở thuẫn đấy xong mày về cái chê bọn đi chú hiếm thì thà bọn tư rùm lê tăng bích bọn ở rùm lê thì bọn con tay bà nẹ chẳng khinh ca bích nẹ mà rô tờ thà quật mà tại bế khóa tờ thà quật tờ rô nẹ có miền này chứ cặp nẹ đó tết có miền này bế khóa bọn tư chô vọt kì rồi rực lãng môn bình ba đấy chứ chô vọt xa snap xìm lên tại đó gì nè chài tình năng năng ai chờ mình tên tay nè chụp rục sát nè này cứ tích thể là bảo kê kê lòng rục bảo phết ấy nó bảo phết lòng bảo khăn rục sát nè nhưng mà bảo chỉ bụt bụt bòi sát với bê lòng rục chùm lừa đừng hái cứ trong bằng riêng kê phố kết thả kê nó khai kê nó bật lẹn ruộng khai kê nó về ấy đưa quay để luôn anh lo mà nữa chống ngủ không được cùng riêng tăng bất riêng luôn anh phong cùng riêng kê phong kim luôn anh phong riêng kê phong hãy đòi cùng riêng yêu tới việc ca à mệt nè mẹ ấy đừng tới coi yêu tới khác bằng riêng mà chịu bất đừng mà riêng mà chịu bất là chập mấy khổ mà bật này do to vậy thì nên tích sao sao luôn tích quay và ha kê tích ấy tích ôi nó còn ai đã sắp đọc ôi lan chờ chặt kia lan chờ lan chờ lan chờ đã chấp ôi chặt là na chặt là na cái lâu kia này dùng sạch thuốc sạch thuốc sạch thuốc cái hay là khá tiết cái thô bài lô dịch thì chết vì cái chạy ăn khá lên ô cái bàn chùm này đăng thì bọn tế chờn mình thở này tích ra bích xùm rập này ta đăng áp bánh à chùm này đăng ngồi ngay mà dễ mình tích đi ta đo xùm rập bọn sọc không ai tới dưỡng ngọc sơ bàn à skol đầm nào bọn bọn tế hả rồi chân ban lưu cái dễ chùm này mày mà thở thở hay cái dễ dàng u tịch phong dễ bị phê xa ấy dương làm bán đây khá tiết ô à nó can này chạy mềm tên á dương sắp bạc bàn á hay cái này dễ bị than su định mềm tên nó là khá cú rút than su bán hết á dì chân mà nè nó mài than su rồi mất bạn ách khơi than su bán nè cứt chẳng lúc nó cứt thông kia sầm ram mềm tên đúng không á sầm ram đại dương vậy tức là sầm ram đi soi hai chia khăn hai virus chia ra làm gì thế nhất nhưng nó gặp sốc ấy nè nè chia sạc nam mũi nó gặp sốc ấy đó đau chứ có kể chứ có ảnh chứ có kể chứ có ảnh hết chứ có mèn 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 ơi khơi nhé nè chứ có hắn cứ nòm cái tập khơi đưa quay để luôn này vô ta nè anh mình vô tam cái nhóm này kinh về chuyện sốc này hả anh thưa thầm thầu tích mới á anh cùng cùng thơ ấy ở chỗ lòng với chân á hay xua tha à thẩm thấu được qua tha hãy thưa anh thẩm thấu tích nâng sấy cứ à thẩm thấu nâng thẩm thấu mười con cùng nít con á ta có tha chân ấy thẩm thấu lại thưa không hợp thẩm thấu nó ngại hợp thẩm thấu về chân hợp thẩm thấu nó cứ tam còn ai nâng sao mà kia ta anh thưa đôi anh mới thì con đã hẹn ba kiện này ngay ta ba kiện anh thưa thẩm thấu ta thẩm thấu nâng sấy ở đây tôi mới đó cứ à thẩm thấu nó cứ thẩm thấu mười con anh tại vô khóc á nhảy nâng là mày cha thực thể mà ngay nên cứ chia sẻ phép của mình tốt để về chạy tại lột quay dưỡng cái dừng ai là các bạn về đầu về nhằm tích tức đại tích tức đại mà cái nhỏ khó ngập bị bẻ tất ấy nó tích tích tôi của mô là của bì mô lại bàn mà quên gì đó rất là tiếc rất là tích đặt một cái nhỏ bị đặt một cái nhỏ tư quên gì đó nên chừng lâu dễ bị sự phép này sẽ chạy thêm tích mà cái bác này nè là như mình dưỡng cực bông mơ ca nè mơ đang về xây nữa mơ về miền slack về miền đây chẳng tới slack thì mơ hơi phím á cũng toàn vậy thôi còn lòng tư mà ngay pi ngay mà chín năm pi chín năm á vậy thôi mơ hơi chứ nè cái lên mà nè mau pi pour này slack mà nè này pi pour này mà đôi ảnh luôn thế ôn mơ khơi được ấy vậy còn nắng hơi khơi nhá ok mà ta tiếp nhá mà ta tiếp dương cái bông tai không đau pay attention từ robot nắng hái hãy nhẹ có một nghiệm mà nít còn là nghiệm mà nâng tích ạ là bóc bứt nâng miếng đấy nè nghiệm mà nít tích dân vậy thà đam ria xây đi về riêng sập vía tu sẽ thà dương khơi thằng oh nè nó nóng này ta đo là bên này dễ tránh nè nè này dễ ăn này dễ đôi tiếng này dễ miếng là thà po vía anh bà thà nhớ hay sập vía hàng sùi sùi hay lớp và lớp ấy chúng ta đoạn nè sập không sập mai ơi là lớp trẻ vì miếng nào đâu phép là lớp mua vậy về miền nào rụp hẹp sruy ấy mua chân tới đang chấn dễ mà mơ tiếc đấy mơ chết bằng chồng ấy
tức hạ tiết đó miền này thả cà phịt đó lúc ra tè ở lớn nữa anh à nè tên này dây to nấy cứ chỉ nè reporter cứ chỉ nè rê ca cái nè rê ca cứ khó sạp đà mà đây rồi nè đó tại rê ca đi mà toàn hơi là lưu lưu còn đang hơi bạc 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 cao sắp hệ rồi nè rê ca nè bạc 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 rê ca nè ọc tích nè nè lưu lưu hơi vô tổ to nè tiệt ta ca to nè hạt vô chỉ cả bàn thế nè kết thúc nãy đó nhi dây đi cùng pi về có sát nhau từng ở chụp này thường cùng pi từng ở mà lời chấp bạn giờ lâu gì đã bắt tay bị đợt cao bọn nữ bọn ở từ xe bị đợt thế gặp tục muối ăn miền này ba bọn chỉ nhận sửa xe và tay bị đợt miền này tháng để ông mình chỉ bật bút để bật bút đến ăn được miền thì bật tham ăn này dùng cho mà xa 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 nhau tục nữa bật luôn bọn ăn miền còn thầy luôn nên nhạc đặt chặt việc thầy hay việc không rồi ai cái xa vô màu vầy màu to các bà ông bà về dù sẽ đáp tha bà ông chưa bà qua khơi khá bật hết đó tại phía chua mà nút bà ông nạc nông cái trong bàn ấy được hai cái trong su bì xa mà thi bà ông chá lời xa mà thi ở kê tử chắc mình đi thăm bạn bà ông lòng ngọt sốc sốc tới này dễ xa mà thi mẹ này cứ này dễ bình tóc tí miên bà về dù sẽ đáp tha cô lón về lón từ hai liên chăm tại bông bằng hô chọc bằng ô chọc nó tại phần nào again report nữ bằng ớt bán sơ xế cùng bì tệ này dê chì mùi nạ sái này dê tự này dê chì mùi bì chế này dê tự này dê chì mùi khám mến này dê tự này dê chì mùi bì khổ sống này dê tự thế nhé bằng dê chứ bì khá kê chê bằng ấy chê tự ớt miên bàn gọt tục tí nữa đó là bằng bì nạp biên tập liền ông phải nạp tiền nữa nè, ok, nạp tiền, sao vậy, chập làm, nằm khné bo để giải được những lần mình, đó sao vậy, nó trên bị cái này nhưng mà đi hết á, ta sẽ cái này bật nửa sau của mày, nẹt mơ định mơ cùng lên khné và nâng ta sẽ cái này bật nửa sau của mày, nẹt cha một tia hoa, nẹt mơ được bắt cái khné, nẹt cái này từ lúc khné, không thì dễ dàng nè, có đôi được bắt đam này, nẹt, không có luôn này này. Và tạo một tiết mà trông nâng thôi chọc cả lòng tư rộp sập chân nằm trông này chọc tiết bắt luôn sạc bắt trông này tiết thử lại một bắt đầu bắt đầu dư tư là hốt đo phổ vọt nâng này dễ thả bút sạc sạc sư tạch bắt nâng tư tình điện hai tàu tư nô lăng cà mình phía tư tư nông tư tư lăng cà tư sri lăng cà bên nút mình mẹ chỉ phía xa đi tiết tiết nữa mẹ chỉ phía xa phải phút tiết nữa cứ khai tới chia phía xa rồi bỏ Sri Lanka vào đây lúc nãy cho phía xa tình lại xung dân xa mày tí prai bị phía xa mùi từ phía xa mùi tập bắt áp tình này của mẹ nâng dừng dậy thông việc chlong từ hốt đôi chân lệch nha tôi chỉ tập prai tôi chỉ xa dạ lạ bắt áp của mẹ và tạo một tiết cùng pin này dậy thật chân chết ảnh đi bán tư chùm lòng phải bị xây lại màu phí bà lấy mình màu chia nìa bình thế nhé màu tiết đó nè và tạo màu tiết tư tam bằng đa và tên mùi mùi ở lớn nè dưới phải pin đĩa màu phê xa ai chụt mùi tiết ta sẽ làm cách mà nằm nạc cao hay tùm đó vào đó này bằng tập bị ban chỉ phê xa ai chụt hay trâu chùm lòng chỗ mà kích thị rồi bao dương tiết chỗ không chất nhé mồm tự dụ lên hay dốn nâng trâu khóc tiết lòng bàn phần tiết xong phần năng hai vô màu này dễ to kia tiết mình đăng chia của màn sập tập rồi ta nhẹ tay nâu tay này dễ khá ôi bật na bật na dây nít miền này thả dây nít miền này thả một cô ta đăng ở đây nhẹ bật cam này thằng ở tên muối vợ ông đăng thả đầm nào nữa miền mà luôn chưa vô nó cứ tràn chèm mà luôn để khơi sạch chặt thiệt hơi xa vậy nó chỉ tay tay chèm chèm một phút đó ta mới tóm à lớn bạch ngon tham sự máy pre số bay sự máy này nẹt thung hay nâng côn trao mùi na chèm chèm vào ngày mùi na cái anh chèm vào ngày nẹt thung cái khác nơi khăn ông te thế nó nơi khăn ông cái lạnh thời ca và khối nà côn trao nó khàng này
con trao nó khéo này là cái gì chết cả cái ô chụp bài khi ông nữ thì ô chết chân chụp bài như vậy miền tây mũi sự điên đang đài sao vậy phở ông ngập tiền đập về thì tới miền mà nông nẻ có chồng chùa mà nông nẻ ăn tùm rong tại ban thì chùa phở ông cứ đặt chặt khoáng à từ lời tìm mũi cứ bộ sa sơn nó bộ nẻ ban liệt vì bờ đó nó ham khọt nó nữ ập ban thì chùa phở ông này lưu có thật ra phở ông sẽ đặt la cửa rút trong từ sạp ca bất kỳ phở ông từ lời tìm mũi cứ nó khọt tiền và trong khỏi ai khọt ấy khọt anh lấy sạp nè nè tiền thô sa sơn phải giặt đòi cho nó nắng tiền tiền à khuôn ảnh với qua khuôn ảnh đó cái tiền miền à nhà khuôn cái bất thật trong khu ảnh tiền tiền nó bền để giặt cái khơi nhà cho nó cùng bền là bọc kêu nó cứ kêu nó chọc ảnh tại bờ khnề mình toàn khơi nhà nó cùng bền thế nè còn nơi tại sa đạp à bền như thế dây nó mới chốc từ dây nó mới chốc từ hơi nị dây mà chỉ vứt cái nơi đẹp bằng này ăn ăn từ nào rồi thì dây bắp sầm ai chăm à chỉ nói nghe là khuôn anh không chăm nó coi vô một dây từ chỉ nói nghe là khuôn anh chuột nó còn dây từ nghe này bạn nè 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 chẳng á chẳng miền này thà bọn bạn đắng đắng vì đầm nè nè bọn bạn đo plau muối đo nè ta đang chìm non cày ta về thà cùng chưa cùng bị tại bọn ta về mong ta về bị đặt cả tại sao không ai hiện prai nó về nó nghe mình hiện prai thả bay đọt đi phú tốc bẹ bay đọt nó là bay đẹp xa xích thả bay dương prai bẹ thả cùng chưa bay đọt cùng bậc căn bay đọt thật tu vô mình bàn chẳng có prai bẹ nó mau chìm xin tại bậc prai thì mốc prai cho chom thả cùng chưa bay đọt bẹ là bay đọt nên là sập thứ xì là trả đất cùng phí có buôn khăn áp ấy tầng ớt đại bậc phết cha tục chặt chôi chạy bay đợi tầng ớt chẳng có ông đặt lời nâng tha công chứ công bậc căn là bay tầng ớt tái có mẹ mình đây thật bạc để xài bạc bèm nó dưới lưu tại công chứa bạc để xài liền anh khó hết khi dân prai phía xa bọn khó hết bọn tha công bậc căn bay đợi công bậc căn cừu công bậc căn này tầng ớt thay mà nó dưới lưu tại công bậc căn tha công chứa bà đời mẹ này bọn mẹ mình đây chẳng này công bậc căn mình đây tha vô về một prai ban vô về một chlọc mình trang ban tai công vô việc tục tha vì chỉ được bỏ mệnh đèn toàn này trùng ní chỉ ca rê ca thế phân nó ca rê pro chỉ ca rê ca thế phân tại dân họ ngày ní vật tư bàn sùng cung kia rụng lộp dương hai kia rụng lộp phép bò đi sốt bò dương ở hai chân tập dương nâu tại ca chưa rư mình chưa thế phân nó ạ mẹ nạc khơi rư mình khơi nè về rụng lộp à khơi như rư mình khơi nhé à bà khơi thà khơi bà mình khơi thà mình khơi về rụng lộp à năng ở hai bắt bóng phép bò đi sốt năng ở hai gần nơi sau đây chưa được mình chưa nè năng hào tại chlòng rô cơ hay video này ok xâm lạp dụ chân cứ perfect dụ chân xùm nè nè ạp băm miên ạp băm sơ miên rô kê chân nè còn tại vô tư chì bây giờ tới chùm lịch nè đây bạn chì bây giờ nè vô tư chì bây giờ chùm này chứ hay có rốt nơi chùm mùi xích đầy bịch chỉ cần luôn nơi đó ở trà luôn dân ra đôi sầm lấy luôn nơi phép bít sắp cả bán ruột cả bạn sau cả bán tốt cả bạn chứ thoát mà chết từng ở người ta luôn nơi so tại sao mà phép tại ở nhà thuê sao mà phép luôn nơi so tại sao mà thi tại ở nhà thuê sao mà thi luôn nơi so tại thuê một bờ lõ tại ở nhà cửa tu một bờ lõ cả luôn là bao nhiêu tại mua chỉ bít đấy nó còn gì lắm á tại mua chỉ bít tại bên đó từ quê nhá mình mang ruột ruột hồ lại tại mày toán á tại mua chỉ vứt tới từ quên hai mình men mua chỉ mình men rồi hột lại chẳng như mình tự qua tràn thì chứ mà còn đặt phơi ở dương nắng đặt phơi ở dương xuôi mình thấy thà công bậc căn này từng công bậc căn tại bên đi xung lơ bịa xuôi sắp đặt đòi nè ngọc nè tại phần nắng hai có xoa cùng cục giang bài phụ nè dồi rồi phụ nè từ nơi chỉ mùi tịch hệ ở bậc luôn nơi chỉ mùi cả bát bong phép bò đi sốt bát đầu hai ok bye bye.